Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Good afternoon. Maray na pagkahapon sa Kabusyata mga Paraan Tabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Good afternoon, Ate Jen and Kuya Mike. Na pagkahapon, Kuya A, Kuya Mike. Tapos sa mga tabay. Yes, good afternoon po sa kabus na kaibahan tangon dyan sa Usapang Pamilya sa DCGB. Always ready! Maray na hapon, Tabe. Nag-uugong so microphone ni Yes. partner. Ano? Ang lakas ng dati. Yo. Hello. Maray. Ang lakas ng dating. Kakaibang dating. Okay na Maray ba? na, okay na. Sige daw ngayon, testing nga daw. Hello, Maray na pagkahapon sa gabos sa mga parantabay. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Yun! Petsa 5 na, kan bulan ng Agosto 2021. Webes, ngunyan. Tama, Kuya Mike, no? Correct! Webes. Madali na kumawara sa ulirat. Oy, mga partners, bakterya hali da dyan sa Mount Mayon soils, pwede pala na, igwaning potential na antibiotic, as in anti-cancer properties. Oh, that's beautiful. Yan pala so nagbutwa sa pag-aadal o mga researcher ta duman sa University of the Philippines sa Los Baños. Imagine mo ini, alat. Ining bakteryang sabi nga ni duman sa headline news sa DCGB News Online, unique inidigdi sa tuya sa may Mount Mayon na nakukuha sa kadagaan arani sa malilipot albay. O, pag sinabing unique, gustong sabihon, base duman sa pag-aadal sa University of the Philippines, Los Baños, maski da sa pangkinaban Kuya A and Ate Jen, digdi sana ini sa tuya makukuha. Gusto sabihin, endemic. Endemic. Oo. Pag Digdi- sinabing endemic, digdi sana sa tuya ayan Digdi makukuha. sana. Correct. Yun. Unique ini in the whole wild World. Oh. Yun. Kumbaga, yaman tayo inidigdi sa tuya sa Kabikolan. No? Kaya, bago ninda ini Kuya Epi, gano yan, kangaranan kang eksakto, tayo ni magagabos na living things, ikaw yung kipigaapot Kuya na mga pangaran, may pigapo diyan na scientific name. O, pigagamit dyan so pigapo na binomial nomenclature. Duwang garis araw sa may first name, buda may surname. Iyo. May pangaran buda apelyido. Oo. Ining bakterya na base duman sa headline news, Streptomyces sp A1-08. Tapik sisigurado pa rin na Kuya A, ining SPA1-08, masasalidahan ini pag nasigurado na unique ini talaga digdi sa satuya. Gigibuhon na ang pangaran kay Streptomyces mayonensis. Oh, yaon ang Mount Mayon. Streptomyces mayonensis. Mayonensis. Oh. Scientific Latin words iyan Kuya na pigagamit yan sa scientific name na pigapod na binomial nomenclature. Yun, Kung ako tatawanan mo, Kuya Mike, scientific name, Oho. ano ang itatawag mo sa kong Say mo? Oo. Kuyanensis, ayanensis. Kuya A for sure. Pinaalabao na rin. Okay. O, ining bakteryang ini Ate Jen, saro sana da ini duman sa 30 na na-identify sa kadagaan kang Mount Mayon na harani sa munisipyo kang Malilipot. Yun. Gusto sabihin, may 29 pa.
Sa Di ba malilipot, tasaro pa sana? sa malilipot pa sana may 30 ng bakterya na may potensyal Oo. na nakakabulong. Yes. Ano daw kung pagdigdita sa Santo Domingo, Legazpi, Legazpi, Daraga, Laraga, Kamalig. O, Ginubatan. sabi mo tatig 30 na sa nagabos. Nakulo na klasiki bakterya ang matatagpuan dyan. Yun. Nayaon sa Satuya na Mount Mayon, bakusan na pala siya kuya the most perfect Mm-mm. alagad. Ngunyan, igwapang bakterya na nakakabulo. May potensyal na makabulo. Yes. Actually, ang mga tinanong baga digdi sa Mount Mayon, mga madalion magtalubo, Oh, yes. May may mga pampatalubo. pampatalubo. Oo. So, maraman ta kung ano pang mga makukuata dyan sa Mount Mayon. Mhm. Hmm? Ining mga pag-aadal na ni Kuya pamayuhan ini ni Assistant Professor Oliveros, si Ma'am Crystal May Oliveros. Mhm. O, ini na ini si Ma'am Oliveros, co-worker niya si Albert Rimos Arrusana, who is currently a PhD student at the University of Alberta in Canada. O, Kumbaga, rekunisado talaga ini international eh. May Oo. mga kasarabi sindadigdi ali kuya ay sa mga iba-ibang universities Mhm. na nag-aaral talaga manungod ka ni sa mga microorganisms na ini. O na. Sabi digdi kan sarong netizen, dakulang hope po yan para sa mga cancer patients and sa saindang pamilya. Oh, tama. Mm-mm. Correct Sana, yan. So, comment kang nagtaram sa Satuya. May pag-asa talaga kitang naiilingon yan. Digdi pala sa kadagaan may potensyal na makakakuan nin mga bulong dyan sa mga na-mention mo na ilang kuya sa cancer. And yes. pig test ini kuya duman sa mga mikrobyo na nagkakausa ki mga ilang arog kang salmonella, Staphylococcus aureus, and so mga mikrobyo baga kuya na resistant variant na sa mga ibang bulong. Ngunyan, resistant na siya sa mga eksistidong bulong. Alagad, kang pigtest digdi sa Streptomyces maionensis, Mhm. effective da. So, Streptomyces, makabilo. Streptomyces maionensis, effective da sabi kang pag-aadal. Dahil pasinda ki immune system digdi. Day. Bago paano? Oh, bago. Oh. Naman. Oh, so, ano yan? Nakabalik sa urag. Kang mga Bicolano digdi kuya Nayaon sa Mount Mayon. Sabi ni Joy, nag-comment, dahil da ay pamalita, tabaka ang kino naman da ang iba, ni Chichina. Bitundaan mayon, pasiring sa inda. Yes, sir. Yun, dahil man, once narog ka ni Iguana ki pigapod na literature. Oo. Sa research baga, pag Iguana ki mga arog ka ni pag-aadal, talaga, identified na dyan po ang lugar. Correct. Kung sa inyan hali. Oo. Sabi pa din ni Lorenzita, the must be protected from contamination. Oh. So, dapat ma-preserve. Mhm. And malay ta, baka maabot ang panahon, may pag-aadal na yan mahali ang bulong sa COVID. Yes. Oh. O, kung ano man ang helang, Mhm. di ba? So, sana maprotektahan, ano? And then, masuportahan ang satuya ng mga sayantipiko. Correct. Yan. Ha? Taon masana pala dyan sa mayon. Ha? Pag sinabi kayang mayon, isipon na matuga. Oho. Isipon perfect ko. Oho. Bulong papalan, Kuya Mike. Ano yan? Iguang marahay na bakterya. Yun. Be proud na Be proud. kita mga taga-harani sa Mount Mayon. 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 Punta tayo doon. Sige. Iyan ang satuya na good news nguya na pagka-hapon, Kuya Mike. Ano? Ngunyan, ang satuyang pag-urulay-ulaya na pagkahapon, Kuya Mike, anong edad daw talaga dapat magkaigwa ning separadong
kwarto ang sa tuya na mga kaakian. Mhm. Mananggad ade. Kuwari mananggad pwede na dapat nga nonoy nene. Duman ka na sa kwarto mo. Kumbaga, Hoy. so pag-apo na pagwawalay, Tatagari. Pira na edad ka nga mo kuya eh. 4. 4? Hindi, 5. Ate ka rin idali ka no isip ka rin. Pero Ikaw daw. excited na siya sunudan. Di na ba? Oo. Hindi ka na magpararibok. Si partner man. Di ba? Kaya magiging pabor sa imo ini ano ta, mag-restoryahan lang yan kuya eh. Sa tuya na pag-restorya, kung ano man ang gadaa. Sige da, uni igwa kita nako ang ano source ali sa Asian parenting na ano ade Oo. source tadig de. May pigtataramgan manungod diyan kuya eh sa kung nuarin asin anong edad ang mga dapat na magluway-luway na i-train ang mga kaakian ta na mag-separate na sa pagkatulog. Yan. Ikaw kita ano yan, ki source na nakuha ta aning matabangan tayo si kuya eh. As in, ang ano igwa palan Kuya Mike na negatibong impact ini sa mga aki. Oh, hanggang nagkakaturog sinda na ano dahil na nararapat. Oo. Na Sa imo, kasabay ta haloy na poprolong da ang pagsabay kan mga aki sa pagkaturog. magurang sa pagkaturog sa sarong kwarto. Igwa na palang negatibong Pero, epekto sa mga aki. Igwa da mananggan. Mm. Alagad ka mas interesado ka so negatibong epekto sa imo. Wala man. Ano? Sige, inuton ta duman sa mga aki. Oo, sige. Nuarin. Talaga. Sabi din mo sa article sa Asian Mhm. Asian parenting. Pag nagpuo na makalampas ang aki sa pagiging toddler, dapat 53 na yan na magkaturog sa diri niyang kwarto. Pakalapwas ning toddler. Ano ang toddler? Sa Bicol baga, ikaw kita ki mga Bicol terms man ka ni kuya eh. Kaya, ano ito, pag bagong aki, Umboy. Umboy. zero year pa sana, zero age, o mga umboy. Pag iyan nga nag first birthday na, nagkakawat-kawat na, Mhm. nunoy na yan, Nunoy. nakakauron mo na. So, Yes. ining part na ini ang pigaputan ng toddler hanggang 4 years old. 4 na taon. So, 4 na taon. 1 to 4, toddler po ang apod kaya. So, ngunyan, sabi duman sa tuyang expert, paglampas na sa pagiging toddler, yun naman ay ang pagpuon kuya na dapat makakaukod na ang satong mga kaakian na magkaturog sa sadiri ninda asin sa kwarto nila. Yon. So, malinaw po ha. Ngunyan, ano talaga ining estadong ini na lampas na sa toddler? Digdi sa tuya baga mga partners. Nagpupuon mag-eskwela ang mga kaakian pag 5 years old. 5 years old or di 4 ba? years old. Kinder. Oo. May preschool pa. Di 4. Four. Pwede kaya nga niya. Basta nagpuon na magklase, diyan naman tabi nagpupuon ang pag-training ka mga parents na maging independent, lalong-lalo na sa pagkaturog. So, malinaw ng ang talaan ta, na ini pala ng mga tugang, ining mga kaakian ta, once na nag-ieskwela na, dapat magiging independent naman sinda dyan. Ta kung ano ang mga naiiling ninda, ano ang mga namamati, wala iyan kipigapod na retention. Rumdum na May po. pagrumdum na. May pagrumdum na po iyan. Gari baga iyan kuya so ang mga umboy na aki. Sarong kopon band, kada ipang surat. Iyo. Gabus na namamati, gabus na nailing nila. Nakaka-record, gari yan tigbabaldis nga up on. Nakakasurat, Garo naka-program. yan, nakaka-record po iyan. Na mga ano yan, kagawi na naiiling, namamati, as in na-experiensyahan ka mga kaakian. Ay naku, dahil pwede talaga Kuya Mike. Di talaga pwede. Ano rin? May retention. At least, malinaw, ade, o ngunyan, ang mga kaakibat digding, mga ano yan, kuya, mga gigibuhon kang parents, dapat mapuon kitang ngunyan,
kung paano ta tuturuan na magkaturog ang mga aki sa sadiri ninda. Oh, kumbaga yan. Oh, yan na toddler years na yan ha. Dapat 53 na yan. 53 na pala. Dapat pag toddler na o 4 na taon, Train mo na. nagpupuunang Yes. makaukod na magkaturog sa saindang sadiring kwarto. Yes. Oh, very important man ni Kuya may mga experience man ng mga aki na magkaturog katubay ang parent. Magayon man iyan. May maray na epekto yan. Ang iba baga, ipapakaturog. Kaya. Iyo. Oh, dyan nga kaya yan. Pag ayo-ayo, Oh, mga ayo. oo. Mayaya, ayo-ayo, Oo. kayaya talaga. Oh, sabi nga ni kang barkada ko nga, nagiging ngayon close ako sa yaya me, sabi kang friend kong lalaki. So, Nataya ko, ano, suamo? ah, oh, Suamo? so, nataya ko, duman niya nagkakaturog nga si Nonoy. Oh, delikado bagan kuya mga, Minaiyo talaga. Minsan, kaya dapat, mayaya ka, Kuya Mike. para ma. Kaya dapat ko, mga nanay, magtagariparohon si tatay. Bakit ang kayaya? Oh. Natagaya kay bala mo si Yaya. Pigilin ko nga so aki. Kung turog na. Pari-paro ka nga kay. Ngunyan, ang mga kakian, permi mo yan, lalo-lalo na sa mga nanay, mo yan kuya ay magtaning. Oo. Oo. Dakol talagang, siyempre, ina. Yes, mahanap talaga yan. Lalo pag mga kaning 4 years below, talagang may mga oras o panahon na kaipuhanan talaga niya. Kung minsan takot. Kung minsan naglalambing lang Bukang talaga. bibig baga talaga, mama. Oo. Or kung minsan Diba? talagang natuod na. Oo. Oh, yan ang mga panahon na okay, sige, okay pa man yan. Aki, ang aki, pag nag-ibi, mama, Yes. ibi talaga, mama. Bihira man na po doon ang papa. Natanaw. Adi, Mama kaya ang... Mama talaga. Mama talaga. ito ang inot ha, teaching them to sleep in their own room. Oo. Mm. Mm. So, Ngunyan, ang panduwa ka na issue dyan, kuya, ining yan, so, kamong mag-agom, pag nag-share ka mo, dakula ang kwarto halimbawa ngayon nindo, na, halimbawa may 2 o 3 kang aki, na nag-share ka mo, so, saro pa yan na issue na, kumisan baga, reality check din isa sa tuya, nakulaw ng kwarto, palan, yaw na duman sa sala, yaw na duman sa kusina, yaw na duman sa kwarto, gabos na yaw na. So, saro ini sa realidad naman digdi sa to sa lugar ta sa mga communities. Kung minsan araw ka ng setup. living in one room. Yes, so challenge ini duman sa mga families na araw ka ng setup. Oo. Kung papaanohon ini na setup na ini na araw pa lang kaning edad, dapat Yes. separate na sila. Yes. So, papaanohon ini? Yes, halimbawa kaya Kuya Mike, man nga kaming pang division. Di man nga kami nakapatakod nga o nakapatugdok nga kiharong na dakol nga yang kwarto. Pero man sa nang yang kwarto ang kinayam Yes. So, Ano, ano daw ang dapat nagibuhon? Iyan ang na may mga paagi man na kung dahil kaya talaga so formal na division. Oo. May mga paagi ang Pinoy. Cortina. Oh, yeah. Innovation. Ngunyan, ano ang mga nagiging rason kuya ito, 2 issue ito na tig-mention tabaga. Pag-train na mag-sleep ang mga kakian sa Sadiraninda, as in, so challenge kung paano makaigwa separate na room. Ngunyan, madumang kita sa mga rason. Kung nagkakaigwa kipigapod na co-sleeping or room sharing. Mga rason kung nata sarabayan pa magkaturog sa laog ning sarong kwarto an magurang asin an sa indang mga aki. Yes. Mhm. Ining rason na ini, common ini sa halos gabus na nasyones. Base sa pag-aadal ka ng eksperto na ining nakuwata. Sabi digde, ang inot na rason, 45% ka mga ina, pigtutugutan ang mga aki ninda na 8 to 12 years old na magkaturog kataning ninda from time to time. Alang kawon almost ka ba nga ka mga ina? Ini 45%. statistics. Kumbaga si nanay tugot
Dahil di namin yun si tatay kung tugot. Malamang bako. Aber daw. Malamang bako. Yung mga na 45% kang mga nanay nagtutugot sa 8 to 12. Hanggang 12 anyos kasabay pa Grade ninda 3 magkaturog. hanggang Grade 6. grade 7 na ang 12 nga ni. Grade 7 ang iba Oo. nga ni kuya eh. High school na ang 12 years old. May mga high school na kaan. So, ito ang inot, tugot. Tugot. Kaya nagkakaigwa ki room sharing or co-sleeping. May kumbaga may consent. Correct. Muyaman kan ina. May consent. May Si consent. tatay, wala maki-consent. Malamang abo talaga Kuya Mike. Oh. Ako sa di ko lang ba si tatay. Sige na lagod nga ka mo. Kakaturok na lagod nga ka mo. Kaya man si tatay uto naman sa kanto nagiinom-inom. Ito kuya from time to time. From time to na, time. Bako man puro perme. Okay, may panahon man na. Bikini men. Alagad. Ito 45%. 45. Igwa man ki 13% ng mga nanay na nagtutugot every night. Makairak so all the time. makairak so mga agom kaning 13% na ini. Kasabay grade kita naman sa 13% ko yan. 13%. Yan ang nagkaduwang rason na ang factor digde na nagka-contribute is the mothers. Correct. Is the mother na nagtutugot, ang mga nanay. So, ngunyan, saro pang ang sunod na rason, ang bed sharing, pwede daang economically driven. Kumbaga, para sa ekonomiya. Tipid. Totoo na naman dahil ni Kuya sa gabos na nasyon. Maski sa mga mayayaman na nasyon. Maski da sa mayata. Kung minsan saro sa nangyang kwarto ang gamit. Ang aircon niya, saro ba sa nangyang ditipid naman ang gaan. Kaya, Kung na rason na ining factor na ini. Common to all. Economic necessity rather than a choice. correct. Ngunyan, ang sunod na rason, psychological. Pag sinabing psychological, kuya so mga kaakian na moya permi magkaturog sa kwarto ni nanay asin tatay, Oo. iko talaga ki rason na psikolohiyal na kung nga kaya magsulit. Takot nga ako may momo. Takot nga ako papangya sa dilim. Tapos nga may nagkakaragnas nga duman nga sa kataning may nga. Igdi na sa nangaya ako sa indo. Yan. Araw kaya na mga ang mga rason ka mga kaakian. Kung natanag ka kaigo ng pigaapod na bed sharing. Yes. So, ekonomiya, may permiso, psychological. Tulo na. Yes. Ang pang-apat na May rason. pang-apat grabe ang rason. May Igwa pang rason, kuya. pang-apat pa. Igwa pa. Anong pang-apat? Ini naman, to convenience na rason. Convenience. Convenience para sa aki, as in convenience one para sa magurang, feel safe na ang mga aki ni dayaon sa same room kaiba ninda. Gari safe da so pangimati kang magurang na narareparo tulo sila sa mga aki Yes, ninda. sa anytime nga maaraman ko nga kung kaipuhan nga ako kan aki. Kung kaipuhan nga kami kang aki, ako diran mitulo. Yan, itong sabi mong kaipuhan kami ka mga aki, aram mo kung ano ang pinaka bottom line ka ito. Igwada kaya ki mga aggressive na tugang. Gari bully. Madali nga ang pagsaway. Pagyaw sa nangyas, naiiling sa nanita. Baka nga antugan kiulunan, di ba? Pagkatakot mo na nga. Totoo, minsan may nag-uurutaan. Ito pala, nagpupuruutan na kiulunan. Ayan. Tapos, ini pa kuya, iso mga naka-experience da kisulo na ninda, na tarakot na sinda na dipisil pa kung maana pa or mabaliw pa sa kwarto, apukaw pa sana sa akin ninda. Kaya ngunyan, ang tigigibo ka nagbibirihuan na sana sinda. So, yan ang so convenience. So, nagkaapat ang ang mga major reasons kay Nakulo ng rason pala. Kung nata sa nagkakaigwa, co-sleeping or bed
sharing. Sharing. Oh. Arog mananggal ka ng rason. Talagang lugi si daddy kan 13% talaga. Mare-mare so 45%. Prime time to time sana ito. Occasionally. Okay. Ay, nako. May mga negatibo da palan ini Kuya Mike Mhm. na ano ini, bed sharing kan mga Oo. aki sa indang mga magurang. Yes. No? Sabi digdi, while it's true that sharing a room or bed with your child does make you closer as a family. Totoo. Mhm. Pag nagsishare da po ning room ang mga aki asin magurang, mas nagiging close daa sinda. No? So, Ano ito? Positibo ito. Talagiging close. yes, Positibo. sabi kaya digdi, while it's true. While While it's it's true, true. na Oh. positibo, na Oo. nagiging close. But, There are also long-term negative effects mhm. of letting your child sleep in your room. Yun. Long-term Negative negative effects. effects. O, long term ko, gusto sabihin kan, hanggang magdakula suaki, dara-dara iyan na epektong negatibong iyan. Yes. Siyempre, so convenience na mafe-feel mo Mhm. during the time na kaibanan mo sa nasuaki mo sa laog kan kwarto. Yes. Gani May- baga, marayta close ka mo, alagad, wala May na ka- negative. Aramon ta effect. ang katrokis kung ano yan ang katrokis na negatibong epektong iyan. Sige. Ha? Sige Sabi lang. ni Dr. Kate Roberts, saro po siyang psychologist, family therapist, and professor of psychiatry sa Brown University. There has been an increase in cases of anxiety among children. May mga kaso da pala na anxiety sa mga Mhm. aki. When she tried to dig deeper into the reason for their anxiety, uni da aso nako kung ano da aso rason ko ang anxiety na namamatian kan mga aki. So kaso kang anxiety, nagdadakol. Ano Nagdadakol. nga ni kuya yung anxiety? Pag anxiety, anxious, Kari, tuliro. Iba. Gari ka, di mo masabot. gari ka pero may problema. Gari Oo. pero may ka stress. Stress, garo. Okay, Yan, okay. so medyo, pag sinabing baga pigapon na anxiety attack, Hindi ka mapakali. Okay. Oo. Balisa. Nya, balisa. Balisa. Para Balisa. kang sisisa. Oo. Hinahanap lagi si Basilio. Yun, Oo. Basilio. Anxiety. Iyo, Ah. iyo. Gari ka pero may kanang problemado. Oo. Iyo manangga. Mm-mm. Nagkakaigwa pala Kuya Mike ning anxiety Mhm. ang mga aki Yes. pagka sabi ni often when I probe deeper, I learned that many of these children, more nights than not, they are sleeping in their parents' bed and into their double-digit years. Gustong sabihon, Double digit, 10 onwards. 10 onwards. Kataning padaanin da sa Yun mga man ang magurang gaan. digdi Tiyo. sa mga aki na may anxiety. Mhm. And sabi digdi ni Dr. Kate Roberts, while co-sleeping may have seemed like a good idea at one point, they recognize once entrenched in the never-ending pattern that the opposite of a restful night, English kaya nino, sleep occurs. In fact, co-sleeping creates additional stress for their entire family. Yun. Bako lang pala sa mga aki. May anxiety na, May stress pa. Na, Talagang negatibo, dako lang epekto sa aki pala ano. correct. Yes. And sabi kang paraan tabay ta, paano man tabi ang pamilya na daimanin kwarta, daimanin magiginibot at tiyon ang harong daraba pa. So, siguro, Yun mo na talaga nga. makatatawan ki, parang borders. Yes. Sabi ni Kuya, may kortina. iyo ang pwede maging solusyon, Cortina. Sabi pa digdi, ako po, 5 years old, nakaseparate na ang katurugan kang sa kuyang aki.
Pero minsan, daiman mapugulan, taang gusto kang aki, magkaturog sinda sa kataning kang magurang. Diba? Oh. Sabi Totoo ba, yan. Ito po. Sabi mo baga kanina, Kuya Mike, daiman nakakatios ang aki ikiraray. Correct. Ang pag-isiparar mo. Experience me, suunin kang undan mi kuya grade 4. Sige pa ka ng pirit Taning? karaturog na kami. Oo. May dardara na ulo na yaw na nakatambara na sa pintuan me. Si mama niya, pare nang yan ini. Ako, niya ka op, dae. Duma sa kwarto. May kagana. Tugod talaga ang ama? Alagad Tutol pala ng ama? Oo. Yes. Alagad ngunyan. Okay. Maski ako nagaganya ako, nene, to, di ka sa, miss minay ka, di ka na sa mo tumay. Dahil na lamang, nagtutubay. Oh. May panahon talaga mga tugang na ma-separar. Kaya, Yes. data pala dapat pag-idaliw. Tao yan, mamimiss mo talagang momento ka mga Mm-mm. pagkaturo na kayo ba mo mga aki. Yes. Pero ang may saro pa na Kuya Mike na negatibong epekto, nagigida ang independent ang mga aki Mhm. pag nakakaturog ning haloy na panahon, kaibanan na ang magurang sa sarong kwarto. Mm. Nagiging independent. Okay. So, maski dakula na, day siya, grow. Oo. Pag sinabing independent, kay po niya kipirming someone sa iyang sa Oho, iyang ayun, kataning. ayun. Nagiging dependent. Yung managani. I mean, nagiging dependent, yeah. bako independent. Ah. Pag na-train mo na yan magkaturog, nagiging isang independent. Oo, pag na-train mo, may independent. Oo. Independent. Oo. Pag nagkaturog sa haloy na panahon, kay ba na ng mga magurang sa laog ng kwarto, nagiging dependent. Dependent. So sabi ta kasubagon, ang aki, pag nagibi, titara mama, Mm. gurang na, pag nagibi, maapod man ginaray kay mama. Tama. Okay, sabi man ni 542, nagbasol ako sa pagtiwala kay Mister, nagtrabaho ako sa halawig, yaon na sa iya nagkaturo. Course po ang nangyari, napabayaan ko. Naabuso, now, hiwalay na kami ni Mister, as in, nakula naman ang baby, 25 years old na. Oh. Okay. Oh, So, may yan mga man issue. ang medyo nagkakaigwaning mga issue. Yes. Yun. Yan pa sa Sige. rutang reparoho. Correct. Mhm. Sige, sa tuyang pagbabalik, igwa pala ni sarang lugar sa Pilipinas kung sa inang mga residentes nagtataranom sa pinag-aapod na Traffic Island. Traffic Island, Yes. ginibong tanuman. Mauto dyan. Mauto dyan. Matraffic. Mauto ho dyan. Aramon takon sa inin eh. Aramon takon sa inin eh. Ah, sin baka pwede tama na ukudan, no? Babalik kita oras alas 2:47. Sa Indokang, United Home Products, United Home Kidilets, United Home Sitab, ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready.
Enroll now! Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa saindong kontaminadong kamot, maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Sa bawat individual na nahahawaan ng isang virus, lumalaki rin ang pagkakataong mag-mutate ang virus na ito. Kaya upang mapigilan natin ang higit pang mutation at pagkakaroon ng variant ng COVID-19, kailangan din nating pigilan ang higit pang pagkalat nito. Paigtingin ang ating pagiging bida solusyon upang mapigilan ang tuluyang pagkalat ng anumang variant ng COVID-19 sa ating bansa. Lubos nating paigtingin ang pag-iingat para sa kapakanan nating lahat. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Kaiban man po si Kuya Mike. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Sentro kan aktibidad kan mga residente sa Prosperidad, Agusan del Sur, iyo ang pagtanom nin mga gulayon sa traffic islands. Sa pagbiyahe sa mga major roads, ang drivers asin mga pasahero pinagre-reparo nin marhay ang traffic islands na mahihiling sa sentro. Initanganing mamanehar ang bulos kan trapiko kan mga bihikulos na nagbiyahe back and forth hali sa indang destinasyon mantang gibo sa konkreto asin minasirbing road sign sa mga biyahero. Sigun sa pahayag kang LGU Prosperidad, si Lilibet Herbolingo kang Barangay Poblasyon kang Prosperidad, Agusan del Sur, ang nagpoon kang nasabing ideya mantang ipig-adaptar naman ini kang gobyerno lokal kung kaya invelto naman ang mga empleyado ka ini. Sabi na nagpoon ng pagtanom sa traffic island sa hampang mismo. Kansarong terminal mantang mahiling ang magayon na efekto, ipinagpadagos na ini sa bilog na syudad. So kung mahihiling ta, beautification, greenery, pag-ataman sa kapalibutan, asin pagpromotir nin agritourism ang katuyuhan kang nasabing proyekto.
Ang mga gulayon na ipigtara ng digdiin, mga pechay, kangkong, talong, okra, asin, iba pa. Sa panahon na pwede nang mag-ani, ipigde-distribute ini sa mga residentes para sa indang personal na pangkonsumo. Sa ngunyan, padagosin ang pinagigibo sa syudad kang prosperidad, mantang mas dakol naman ng mga residentes kan mga barangay ang inbelto sa proyekto dahilan sa nasabing inisyatibo. Agusan del Sur. Di pala Syudad na-count sa kang mic ko. prosperidad, mahihiling talaga sa tuyang footage, Kuya Mike and Kuya A, kumbaga, nagaragi ang auto pero parang maaliwalas and magayon talaga pag hilingon, di ba? Oo. Marayin i-replicate na actually, Yes. usong niya ang mga pigapon na plantita. Oo. Alagad ang mga pigtataranong baga sa mga ornament. Flowery plants. Flowery word. Ano na yun eh? Namumulaklak ng mga salita. Ano na yun eh? So ini sa mga island po ini mga tugang ini baga sa mga So sa tahaw, ini. Sa Tahaw, oo. Kantinang po Oo. baga. So tahaw kantinampo. Hindi nga ni baga palaog sa istasyon. Taigwang arog kay ni. Yes. Oh, may island. Oo, ang nakatanom santan. Oh. Diba? Iparo, garabo to. Yes, kumbaga, kaakit-akit sa mga mata. Oo. Sa in pa igwa ka nilig sa Legazpi. Unig sa may parting Orosite, may island Iguaman. man baga dyan. Yes, sa may hampangan hampangan- ka nakula na mulja. Oo. May island industry dyan. May island man. Oo. So Na- kumbaga, yung mga leaderess na ko ta ni Ma'am na Erbolingo na Oo. during kang lockdown pala, Oo. kinuha niya itong tsansa. Alagad kita, maski na yung lockdown, pwede ta kuha na tsansa baga kuya na makapagtanong kita aro kan kung nagigiman sa ng mga barren na dahil napapakinabangan ng Oo. mga island, tropic island. Yes. Oo. Napapanahon ngun yan na magtaranom. Correct. Correct. And magayon kasi ngunya na panahon ng pandemya, talagang krisis, darakang COVID, nadidipisilan kita magdalensya, kuya may kuya A, di ba? Maghanap ti pagkaon. Correct. So, sa pagikayan, pagtanom, sabi dubaga duman kapag panahon na kang aranihan, ipigdidistribuer sa mga residentes. Aha. Libre. Libre. Talagang Oo. nakakahipno sa pangangaipo. Iya baga. Oh, yan ang magay na parte, libre. Oo. Di ba? Madamang kita? Dahil ka na magduman, igwa man kita kanil mga programa, pigapod bagarigi sa 2D Albay. So, edible landscaping. Wow. Oo. Mga gulayon landscaping na ang itatanong mo, mga gulayon. Mga gulayon. Yes. Pero ang involved dyan, iyuman ang mga jóvenes. Oo. Ini oo. island, ining sa Agusan, Oo. sa mga island. So, Mhm. recent pa nakailing ki island sa Tinampo. So, ano yan? Yun, dyan sa Pakamalig. Oh, igwa. Dyan. Mga Yan. island, ligdi sa sentro kan Legazpi. Yes. Oh. Ano man agad kung tanuman tama na agad ki mga gulay. Oho. Gulayon. Usually baga, ang pigkataran naman ng gandigdig, gari nagiging saranit na parke ng mga traffic island. Mm. Alagad ngunyan, mas ma-appreciate man ng ka mga tao. Tapag nag-agi ka ngayon, may daradara ka baga ngaya, bakal ka sa Victor K. Sira. Pag-agi mo, magkuha ka ng uy, May pagsalahat. Pwede kayo magpudo. Fresh from the farm. Yes. Wow. Kung may talong, pwede kayo magpudo. Sarong sa ng pidaso. Oo. Yes. Sahog ko sa nangyaya sa Pero tabi, sinabawan. pag pinaagihan ka mong arog ka yan, magpaaram tabi ka mo sa nakalugar. Wala man niya nakailing, mapaaram niya ako sa Ang poon. problema, di ka man nagtabang magtanong, pero Oo. ikaso taga-pudo. Ano daw kung tumagalan sa to? Ano daw kung tumagal kung may arog ka yan? Kapag gusto, May paraan. Pag ayaw, Warang dakulong dahilan. edi don't. Sana maging panalmingan niyan, ano? Anong kumandaw iyan, Kuya Mike? May nagapot din sa Satuya sa live streaming ta. Hapot ko lang tabi, ano pala ngaran, kaan kang nakakwilyo na badot, may puti, ano apelido niya? Wow! Ano? Nakaputi ka, kuya eh? Wara! Ikaw Ika yan! Ini po ang poging-poging si Kuya Mike Dado. Yan! Pati sikreto ko sa apelido ko. Tinaram ni Ate Jen. Okay, Balaga anyway, so yan ang ang bago, digdi sa tuyang programa ngunya na pagkahapon. Yan! Yes. Pamustaon ta muna sa tuyang mga parantabay via online, Emilia Dalit Badillo nakatutok.
Diras Kompetente Raimundo, good afternoon po Kuya A, Ate Jen, and Kuya Mike, listening from Bamban, Maanito Albay. Wow. Fully vaccinated na po. Wow, congratulations. Congrats. Cheat Ate, marina hapon po, watching from Barangay 55 Estanza at nakikinig din po sa radyo. Wow, naghiling na sa Facebook, nagdadaan Nagamati pa sa pa. radyo. Very good. 2 points. Betty Aspirin, hello po, good afternoon, watching from Tabon-Tabon. Helen Balunso, Let Aguilar, Charlotte Warde Daluway, si Rans Sabornido, Alts, Analiza Lori Coros, and si Rans Sabornido, good PM, watching FB Live from Taguig. And sa imong misis, Kuya Mike Shaila Aring Godado, nakatutok man. So, nagmati si Mrs. Mark Ostonal, hello po Ate Jen and Kuya A, watching from Bitaano, Ostonal family, thank you. And sabi man digdi ni si April Jane Aguida, Wilfredo Jason, and Nick Rigachuelo, nakatutok man. And si Ann May. And Elsa Madridano, dapat talaga gulay kaysa mga halaman. Day man tabi makaon, pero magayon ko ta. Yes, yung baga, no? Si John Paul Mendoza sa Tabaco City, nakatutok man daw, marina hapon. Paano kayan, partners? Sige, yan na po ang presentasyon ng programang Usapang Pamilya ngayong Aldaw ni Nueves. Ini po si Kuya A. And si Kuya Mike. Ini man po si Jenny Matthew Balyaran Mabalo sa inyong pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga